Ahile ibola Lot kiti, lhagao mi Abraham insung a hung kipan doh hi ngal a, iti le Lot hi, hiche Sodom khopi chu ga kichon lut ham ti ngaito leu chun, lungdon um tah ahi. Hena sasa in Sodom khopi in alut in ahi. Tulai eiho jong hi kikhol phat angai e. Hena sasa nabol ijat um a. Aphalou nahet sasa nabol teitei ijat um a. Aphalou nahet sasa nangah nom lou ipi um a. Ngaito ngai. Aphalou hi he ngal. Chuchu Sodom hinkho hi bou chu. Lot in jong aphalou he sasa ga kichon lut hi chu. Tua eiho chu, akho chu nakichao lou diu. Na. Khosunga chu um jing nave ta chin. Ahivanga nangma chamcham a, mi hetlou a, private a nangma mi hetlou a, Sodom hinkho mang ijat i um diu ve. Hoilai hijongle, setna hi ana sa lheh in. Ginchat sangin, setna hi ana sa lheh. Khamna thei keu ahi tapoi. Addiction, tulai addiction ajat ajat um in ahi. Tunaicha a kahin simdoh chu. Tulai addiction sangpen mi tamtah boina chu number 4 jong ahipon. Ahilouleh khamna thei dangdang jong ahipon. Tulai addiction tamna pen chu pornography addiction asang in ahi. I phone a na, milim duhdah lou, milim thanghui. Hiche addicted hi atam atam ahi. Hiche jeh a hi tulai i gamsunga jon thanuina jong nahetlou kah gouthim a hi kiha bol ahi ti hi muntina dih dingin kakoi in ahi. Sodom khopi ti chu hiche jon thanuina chu ana minthang mama jing ahi. Pa le pa kisan a kikoi u ahile, numei le pasal chu athanhoi di dan chu hetsa jong na. Jolsaina kiti hi, jolsai kiti hi tulai in khoh lheh jing in ahi. Pate camp khat kache nau chun, apateu camp ding hi youth hon sponsor abol u chu. Apateu gelkhoh behseh a, amaho pengthah jou nunga apateu gelkhoh behseh a. Sum akilou uva ta chu, apateu camp ding hi organize ahin bol uva ta chu, speaker in kou chu. Kipat nilhah a chu gollhang ho tamlou chakhat in ahung kimupi uvin tin. Kiphalam pumpum hung sei khan um chu. Pa, tuchung hi kapateu ha bol a bol ngai ding ahi. Keiho sanga ju adu jouvin, keiho sanga nungah ahel a pontho jouve, hung tiuve to. Vahenu, aju jong chu ajeh khat kahe e. Gollhang ho sanga nungah ahel pontho jo, ati chu la. Hitobang mama chu tunaicha kachena kho khat a chun, tunaicha jinei tiltil a in ahoubung sunga hahet chen mama jing chu. Pa, kahoubung u hi, ka local committee ho jong nungah nei ngen chai ve tiuve to. Kalom lou. Local committee kisan in nungah anei u le chu adang in i alo diu hitam kati na. Ati chu. Tuni sopite, che ho kahin sei hi, tulai i gam u umchan kasei chu. Ahile, Lot in iti le, hena saja che mun chu aga jot ham na. Hena saja iti le che mun chu aga jot ham. Sodom a cheng ho keu hilou, Lot keu hilou. Tulai eiho jong na, hena sasa i ngah nom lou atam atam ahi. Hena sasa, aphapoi ti nahe sasa, nabol teitei, nabol teitei, nabol teitei le, aga chu namu thotho ding. Tunaicha chun article khat kana sun jouvin, i tu mamau i at diu ahile, kingaito ngailou ham ti article khat kasun chu. I tu mama en i at thotho ding le, kingaito jep ngailou ham kati chu. D.L. Moody in ana sei chu, changmai natu a le mai na at, mai nalo lou ding ahi. Kolbu natu le chang na at lou ding ti chu. Natu chu namu ding ti chu na. Natu tu chu namu ding ti chu. Ahile, i tu tu chu imu thotho ding le, i tu hi ipi i tu ham ti vetphat jep ngailou ham kati chu. Kei sei ahipoi. Bible a kisei chu la na. Ama tahsa lam atupa chun tahsa lam sin alo ding ahi ti chu na. Lhagao lam tupa chun lhagao lam tonsot in amu ding ahi ti chu. Hichun ken katu tu chu ka ding ahile, ipi katu ham ti chu het ngai ahi. Na. Ngaito phat ngai, ipi katu ham. Na, ipi katu ham. Tunia hena sasa a, Ju ham na ngah thei lou ahile, na at di chu hetsa chu. Na at di hetsa hi. Tulai chateu khamthei bol jong hi. Kidang chu kasai ajat, ajat, athah, athah hung pot pot ding, athah, athah hung pot chu. Aum nailou khat introduce bol kahi kha di chu kati jan hijongle, na het masa di chu phatthei kasa in. Tulai Manipur boina chu WY atiu chu. Angei tho e min jong chu. WY chu ipi tina mong ham kati chu. Ati la chu mi seina kahet maimai chu. Pulpit a kaga sei le WY chu kasei khel in tin XY kati le. Loi khat chun, ai pui, he pa, WY antiu chu. Ale WY chu ipi tina ham tile, the world is yours. Leiset hi nanga ahi tina ahi chu. Ei, kijou lhepna lah a sang pen e kati chu. Hi tuchung kahung masang jep a khanglai camp kachena chun WY hi tuchung camp a pat amin khel ute. World is yours malala. Che chu naneh popo le damun chu matah nalhun ding jeh chun hell is yours. HY ti jo taute kati chu. Hell is yours. Damun nanga ahi. Vannoi nanga ahi ti malala. Damun nanga ahi. Damun alhun masang jong damun hita chu, ajeh chu, hiche lou chang chu, amu lou le um jong um thei lou chu na. Amu lou le um thei lou, ahinkho chu genthei dan dan. Hiche lou chang mu toh kasei chu, um thim thei lou chu na. Gen a, genthei chu. Chea chu, the world is yours malala chun, ahin, adam laiya jong damun lhung u chu na. Jesu hi, sopite, hena sasa in bol da u te. Na, hena sasa in bol da u te. Sodom khopi Lot in ajot vang hi akhoh lheh jing in, hena sasa ga jot in. Ale chomkhat jou chun hiche Sodom khopi chu melmaten ahung bulu tauvin ama jong kikai mang e. Aji acha toh kikai mang e. Apaneo Abraham mama in aga ladoh kit chu na, aga huhdoh kit chu. Che jou chun, ei, Sodom khopi uva che kit na dia phatah poi tin na, apa koma chu, he pa, nangma kom nai langa hung um kit tange, nang chu Pathen toh kinai nahin, nang kom nai chan um le kei jong kabit e ti le vang chu phat in tin, kile kit thotho chu. Eiho jong khatvei vei Pathen lungsetnan, setna a kona hung potdoh kha jiu chu na, ahivang kile kit thotho chu, kile kit thotho. Ale, akile kile ti ta. Tua isim nau chu hung lhung ding tauve, hiche chu achaina lang ahitai. Pathen in Sodom khopi chunga athoh jouna hi hung kichai ding ahitai. Hitia kisei chu, hiche mite douna thu kisei chu nasatah in Pakai henga ahung lhung tan. Hijeh chun Pakai in akhopi sumang dinga eihin sol lhon ahiye ati chu. Chea chun hiche khopi sunga hi na insung mi dol, na chapate u hen lang, na chanute u hen lang, koi hijongle na insung mi dol, koi hijongle aum ule, gahil un. Hiche khopia kon hi jamdoh un, Pathen in hiche khopia suhset ahi ti chu. Hiche thil khat, seibe tei ngai khat aumin, hiche thu masang jep a hin, Pathen in tan sei chu. Ka thilbol got hi, Abraham kahil tei angai ati chu, pa Abraham kahil tei angai ati. Lhagao mite hi Pathen akoi sang dan hi na. Mihem maimai ule, Abraham hi mihem maimai ule, Pathen in doh kham a, ahilou le hil kham a agel chu. Ka thilbol got hi Abraham vang kahil tei angai ati chu. Tulai ti dan hile, Pathen in Sodom khopi hal lhahna ding chu order ahin so tan, copy to Abraham for information ti tobang hi chu. Lei le van sempa lom lom in asemsa mihem khat chu athilbol got ahil in ahi. Ei kihile, Abraham hi ei kihile isei diu khat kahet chu. Amai khahna chu tuchun kiti ve tau na. Lot chu mai kha isah diu chu, tua chu hetna chu. Hetna sasa Sodom khopi a chena mai khahna chu tu kiti di. Lhagao miten hiche chu ti ngailou ahi. Abraham in hiche chu ajah chun apona lheh jengin, Pathen koma hung tao pan in ahi. Pathen, Sodom khopi a chu michonpha 50 um le, hiche michonpha 50 te jeh a chun Sodom khopi nahoi dem atile hoi inge ati chu. Ama 50 chu umlou ahung hitai na. 45 atin nga bou ahin khen in ahi. Abraham in chu achapa hi tahsan mama chu hi, ama gel dan a chu, kachapa Lot hi kum hichan piu mai tan, Pathen hinghou, michonpha ijat ham chu ana mu tante ti kinem a chu 50 in pat chu. 50 chu um talou jeh chu 45 atin, 45 umlou, 40 atin, 30, 20, 10 chan. Pathen koma ataovin ahi. Som lom lom aumlou phat chun Abraham jong ajahcha hitante kati chu. Akal tao ngam talou hi. Chujeh a chu ajouva isimdoh vantil teni chun Abraham toh ahung kihou jou uva ahi. Hiche khopi lam chan jot Sodom khopi sumang ding hung tao chu na. Anung lang u hi kalungmin a kangaito ta, kangaito chu. Hitia hi kagel ahi. Abraham hin hiche vantil teni, Sodom khopi sumang ding che teni chu ga nung vet ngui ngui in ti, cha alunggel chu ipi ti ham. O, kachapa Lot in ati hitam. Sodom khopi hichan in aum a, mi chonpha, Pathen henga hou ding, mi 10 beh namu joulou hitam. Atah tah chu 10 jong ngailou pi. Se le pha le, lhagao milou tah hijongleu, Pathen mel he deu chu amau inko hi na. Lot, a inneipi, achanu teni, mi li u chu, mi li ahiuleh, achanu teni toh kicheng ding, na, atupa ding te tina chu, atupa ding te, mi ni toh isim khom le, gup, atao chu gup. Hiche inkote mi li beh chu gamu be leu 10 lhing ding chu. Sodom khopi chu mi chonpha 10 um le Sodom khopi selou ding chu. Akhohsam in a. Akhohsam in. Chuchu Abraham in na asah mama ding chu, o, kachapa Lot in ati hita. Kum hichanpi Sodom khopi nachen hitalou ham. Pathen hing hou ding nana mu be lou ahitai ong. Ti ve ta alungthim a na. Ana mi teni ache tauvin, tua isim nau chu ahitai. Lot jah a chun hiche khopi a koi koi nanei ham gahil in, hiche khopi Pathen suhmang ding tile, atupa ding teni koma gache chu. Jachat um a um khat abana, hin sei inge. Atupa ding teni chun, atot ahisah uve ti chu. Ipi a umdan chu. Akam a kol a Pathen thu kiti pot khalou ahi chu, cheni pentah chu, Pathen thu agasei le, atot ahisah uve ti chu la. Tuni ichate hetlouva che kihil ding dol chu ahin, ahivanga ichaten ajah diu hin sei inge. Ichaten eina taopeh mai u hen. Tuni minu khat, mipa khat nahina, tijat um pen chu, nachaten Pathen thu toh avet be lou ding tijat um pen ahi. Nahethem uve. Ichaten Pathen thu toh eivet be lou diu. Pathen thu iga seidoh poupou le anuija maimai diu. Hitobang chu um thei ahi. Na hinkho in atoh lou le, na hinkho mandan atoh lou le, Pathen thu naseidoh chu atotna bah ding ahi. Hichu icha inaote ihil theina chu ihinkho hin asupport ngai chu na. Na hinkho hin asupport ngai. Lamka langa camp khat a kakithopi. Government College a Professor Doctor Roivel Pangamte kiti khat ahi, sopi Hmar ho. Thusim dipcha umtah khat asei in ahi. Hiti chu athusim sei chu. Nupa khat hin chapa changkhat anei un. Achapau hi Pathen thu apuihoi agouvin na. Hichu achapau apao thei thei a ahil u chu Pakai taona. Tengle Bible chang Psalm 23, Psalm number 1na ti ahil u. Sunday school kai thei ahi pan pan a chu khatvei le apan atoupi, khatvei le anun atoupi Sunday school akaisah u. Pathen la jong tamtah ahil u ta chu lhagao a kakhou kha e atiu chu. Ahivangin akhoh mama jeng chu. Chapangpa chu kum 10 ahi kum ahin. Apa toh car a atou un ahi. Ana car a atou khu, alampi u khu, crossing ahi, amau chenna chu light ana san ta chu. Khopi che jouse nahe diu na. Chelang nang chenna lam asan le chelang te a eng ve ta. Nanga asan le nang nadin di a eng te chu ache diu chu. Ala amau cha cha che lai ta chu, achena diu chu ana san man ta chu na, traffic light chu ana san ta chu. Ale, ajeh, chelanga hung di ho chu, avet le, koimacha hung lou jeh a chu, apa chun biu, ati a, ache pai ta chu san jongle. Achapa chun, kidang asah ahi. He pa, light chu asan hilou ham ati chu. Henge asan ahi. Ale ibol a ilhai pai ham ati. Veta, chapang hi lungthim u chu na. Apa bol hi adih adihlou hethei u ta chu kum 10 ahi. Ibol a light san kiu kou a chu ilhai pai ham. Ati apan adonbutna hi akhoh dan. Koiman eimu poi ati chu. Cheni chun achapa lunggel a chu, o, adihlou jong hi, min eimu lou pole kibol thei ham, ti alungai behchet ta chu. Hiche kum mama chun anun vanleng ticket kah dingin apuiyin. Anu chauva khol che diu ahi. Ahin amau gam a rule dungjuiya chu chapang kum 8 chan a ticket man a keh khat bou kipe chu. Kum 8 chan. Ama la kum 10 hita na. Anun tai ahil chu lampi a, Boi, ticket johna numei khat ana tou dingin nakum nadoh ding ahi. Kum ijat nahi ham tile kum 8 nati o. Chapang pan adatmo ta chu, Henu, ka birthday chu mombati chu 10 hilou ham? Kum 10 kahi tai ti chu. Amanu na hetlou pi. Kum 8 nati le ticket man a keh khat save ibol in. Chuchu i kholjin sung popo a naneh thei man ding le toys nakichepna ding thil tamtah nachoh jou ding ahi. Sum tamtah save ikibol ding ti chu. Ala che tauve. Ticket joh nu chun dong ta chu, Boi, kum ijat nahi ham ati chu. Pao ngam talou na, chapang in joh ahin sei di chu ngam talou chu. Kicha puma nu ta hin vele anun, man ti chu. Kasei chu sei tang ti dan chu na. Chuphat chu kicha pum pum a chun kum 8 ahin ti di. Ni khat nu a di kholou pi ama vanleng leilou ama sum leilou ana. Ama di kholou chu ticket man 10, kati chu 50% chu la talou na. Aman a keh khat bou apeh sah ta chu. Anu chau chu kholjin sung sung aman diu kham chu save abol chu cheni chu. Ana gom lam save tin. Hiche chapang jong golhang tai. Nikhat hi anu le pa breakfast aneh uva office kai ding kigot lai tah uva hi phone ahung ging in ahi. Landline bou kiman lai chu hin mobile phone ti um nailou na. Phone hung ging chun anu kigoi jou masa jeh a chun phone chu agala ahi. Agala, hello, agati le, police station a kon ahi, nachapau kaman uvin, namu nom ule, kintan hin del un, kathot doh diu ahitai, keiho picket a um sungin hin del un ati chu na. Amanu hung kap ta chu, ijeh tile kei chapau tile, a inneipun phone chu alahpeh a angai chu, hello tile police officer pan ahin phoh ta chu, ibola hello nalai ham, kintan police station nan del diu ahi, nachapau kapoh mang diu ahitai ti chu. Anupa u adel u chu na, adel u le, lock up, lock up hekhalou namu le, anun nom nei ve, he jong go hi vo. Lock up ma hi, kotcha ti ding ham na, kimutona ding neocha khat bou um chu amai bou kimu kham ding. Asunga chu chapau um, cha chu alhun na chu, nachapau gakihoupi un ati, ama jong ahin kou, nanu hung kihoupi un ati chu. Anun, agakap chu, Boi ahi ati le, naneo a pat Pathen thu kihil a, tuni police te mat thei ding, ipi nabol ham agati chu. Achapa pan ipi sei e. Henu, kapa toh nahung ham? Kile kit tau. Alolhing cheh ihi tauve. Kapa toh, car a katou niu chun, light asan jing lai chun kapa alhai pai pai in. Hepa, ibola ilhai pai ham? Light chu san hilou ham kati le, koima neimu poi atin. Cheni a kona chun thilse jong hi, mi neimu lou pole bol thei ham katia kahin bol, bol ahin. Vanleng ticket ikah lai chun kum 10 kahi tan, nang kum 8 ti neitin, amanu nahepoi natin. Jou jong hi, mi nahet lou pole sei sei thei ham ti chu cheni a kona chu jou kahin sei pat ahin. Tunia vang chu eikiman doh tai. Ibonun ilolhing tauve, che tauvin ati chu na. Chuche chu Doctor Royal Pangam ten class a asei chu kadiba cha inei o kati. Ichate vetjui theilou ding ipi a kibol doh tade o ti hi kati hung ja chu na. Chuche jou sot tah nunga hi kachapa alen pen pa, tua missionary a che pa hi Bangalore a BA asim lai tah ahin. Pathen natong ding kipesa ahi jeh a chu ken jong education jong ahoi pen kimu tei hen. Hoilai che jongle jah thei man thei ding kati jeh chun kanei lel sasan Bangalore kasol in mi banga vanleng jong katousah khapoi. Surface ngen cha train a che jeh ahi. Achai ding kon la ngai tan khatvei chuti hung pon in jinga che ding le tuni lha dinga hi pung 3 don a khu hepa sam kagavo ding hi. Bangalore sam vo man atam val in sam kivo inge katin. Boi, kei toh che te, kei jong sam vo phat ahitai katin. Chapa hi kangai in na, kivoppi kanom in. Sam vona jong chu kivoppi kanom in kache uvin ahi. Ahivang cheni chun kache jing nau sam vona chun mi tama na tam u chu ken kangah ding pa chu mi thum jou le kachan a pan pan ding. Ama ngah ding jong chu mi thum jou le achan pan pan ding. Kangah u hita chu na, adang hol leu pha dia, kangah u hi. Ale ama chu hung kigom masa jo intin, mi thum chun a-in vo chai tau cha chu, ama ga tou di got lai tai, midang khat hung tou chu, hoiya hung kipan ham kihelou na, hung tou chu. Ka lunghang behseh a hajam pa chu, ka kolpau het jouse kahin bol chai ta chu. Ka lunghan dan chu na. I chapa lungset behseh jeh a chu, kilunghang chu. Ka bol khel chu. Ka chapan, pa, mun dang a che tai, ti ka bana i kaidoh chu. Ale mun chom ka cheu le, hoitah in ana ong in. Khat gel a ka touvun ka sam kahin kivo jou tauvin. Ajing a bus station chan ka ga tha in, aloi khat toh. Guwahati chan bus a cheuvin tin, teng le Guwahati a pat Bangalore train a che diu. Cha ka ga tha in. Anunga chun ngai jong ka ngai lheh in. Chubana ka kiphalam lheh jing in hajam pa koma ka lunghan chu. Ka chapa pa vet jui thei ka hi talou ka kihet chu. Ka punat behseh na lekha ka thot chu. Lekha thot kin tah ka suna ta post a ka kheh chu. Cha cha lhun phat phat le na. Tulai tobang mobile phone ipi phone um la hilou a. A umna muna chu landline la aman nei chom lou. Hijeh a chu lekha thot keu seh chu kija man na di bou hin tin. Chea chu lekha thot ka sut ahi. Boi, hajam pa koma chun, na vet jui thei lou hel ding, bol khel len tah ka nei nei, nei ngaidam in, ka ti nei. Nei ngaidam in boi. Alhun le, lekha thot jong lhung pai di hi. Alhun lhun a sim di. Lamkah la chu ngaito ngaito mai thei chu. Ka chapa koma chu ngaidam vang ka thum thei e. Ahivang chu, ka chapa in asam avo di kon cha hung kido pa vang chu koi dem kai poi, eimi chu hi tho chu. Chepa vang chu koi ahi la ka hepon, ngaidam ka thum thei tapon ahi. Chepa vang chun ka thusei angainom lou di dan dan chu ka het chu tua hi. Program jou amu se le na, Reverend Khaizakham tia mu se le, agel di chu ipi a, chepa jong hin na kou kou un, anuijat um dan chu, hajam pa koma lunghan chu, ati ding na. Angaidam ka thum ji lou um talou chu. Chevang chu akichai tai na, ngaidam ka thum thei tapoi. Ka chapa va akhoh pen ka chapa kom ngaidam ka thum e. Mipa, i cha vet jui thei lou di ti khel a ponat um um lou hi. Chai ka chapa kom ngaidam ka thum chu. Na. I chaten eidatmo din um dau ti ka ti chu. Tuni mipa lai lai, toi ju nei ijat um am ti koima jong ka dong kha poi o. Um chu um khat nauvin nate. Na sum mu di dan u la ka he tho in na. Lekhabu na cho nom lou vang uva chu, ju man di chu na nei tho tho diu ahi. Angai un. Ju, i gam u i boinau hi chu. Insung i boinau hi. Speaker a ka kithopi, Lalboi kiti a, Pastor Lalboi. Nal ka sa tho e thusei. Ama ta sei chu. Ama mi a chapa lian pen jong neocha nalai na. Hita sei chu. Ka chapa kum 1 ahung lhin ding ahi. Chi ahung kithem chu e ti chu. Ahung dingdoh in, cha alon jin, chelanga alhu go le kaman in, chelanga alhu go le kaman in. I chapa kum jong lhing nailou chi hung kigo a, alhu go le imat le le chu, apa kikipa e ti chu. Tuni mipa kum 25, kum 35, chi thei kit talou hi achate lungkham u e ti chu. Apa chi thei kit talou na. Achapa la man jou pon di, achapa lungdong hi chu. Pate khah phat ahi kati chu na. Khah phat ahi. Che hinkho dalha phat ahi kati chu. Nachan ajui theilou ding lampi chu. Kati chu. Nachan ajui dinga nadeilou lampi chu nang jot da in kati chu. Nachan ajui ding nadeilou le nang jong najot lou di. I chapan eijui thotho. Sodom khopi a chun atupa ding teni chu ajol jou tapon. Amani inko jong hi oi ai kin nalai u chu. A Bible sim leu chun na, banchang kikaidoh ti chu oi ai mama u tina chu pot nom lou chu na. Chu chu banchang kikaidoh ti chu imacha jong choidoh man ta hih ve tau. Phaten kigo leu thil keu ijat ham chu podoh man diu chu na. Nom lou chu cham lou banchang kikaidoh ti chu boi thoi. Ahile, akhoh pen chu Lot inneipi hi, a inneipu sanga leiset thil ho ngailu jo hiding hin tin. Pathen thupeh chu ipi a nunglam navet lou diu ti chu. Na nunglam navet lou diu ti chu, avet chu u a inneipin. Sodom khopi chu hung kong ta chu na, ta chu Athom chu aja chu, asana dangka, asil achena chu, chu tamtah um ding, angaito le it val ding, nunglam avet le, chi sung asoh e ti chu na, khom bangin akitung den tai ti chu. Lot a dia boi umna ding e, i in neipi le kihe ngal ahivang chi hita. O, kangailu val e ti kipo lele jongle amanna ding um talou, na. Apanna ding um talou chu. Dalha ngai ta na, dalha ngai ta chu. Put lele jong phatchom talou. Ngaito. Atupa ding te doh isim khom le, mi gup hiu chu, mi gup. Chuche chu ni khopi a kidalha, khat lamkah a kidalha, ama pacha ho bou. Lot toh achanu teni sohchau chu. Asohcha te se thusim chu angeimo cheh nalai chu, chu achaina sei tange. Thusim ngeimo tah. Sei thanom umlou. Ahivang hiche thu kahin sei pat ngal ngal le chea chu sei chai ngai e, hijeh chun sei nge. Lot chanu alen jo nu hin. Tomngaina duhdah lou tah khat in nei chu. Hiche chu ipi ham. Ipa isun bei a umlouna dingin ju don khamsah intin. Tujan kei toh kalup diu, jing nilhah le nang toh nalup diu. Vai ahin hom chu. Lot chu ju ahin don khamsah uve. Ahung kham tai na. Khohelouva khama um lai chun. Alen jo nu agalum in ahi. I Bible a chu koi ahung lup koi apot jong ahepoi ati chu. Min Bible a hepoi tin ana eiho loi heve ta ti loi um tho chu. Hele helou le. Athu chu kichai ta chu na. Pathen deilou jong hi lolhin thei tho hi. Lot chanu ten apau toh. Cha anei ding ti Pathen dei chu hilou hel dei na. Ahivanga Pathen deilou ho jong hi lolhin thei tho hi. Aga alhum ji poi ti thu bou hi. Lolhin thei tho chu. Hia chun jan masa chun a unu toh apa lumkhom un, ajan nina anaonu toh lumkhom kit un. Cha chu chapa khat gel anei u chu, alolhing u chu la. Apa chu sun mang talou di chu. A result na ve u, a result. Israel chate a dinga akhang khanga melma hung pang jing. Old Testament phat a sim jousen nahet diu chu Israel chate le mi boi umtah nam ni chu Moab mite le Ammon mite u chu. Hiche teni chu hiche jan nia Lot in achanu te toh anei u chapa teni chu hichu la. Sopite, chai tau tin. Hicha sei het ding chu. Pathen nahet lou le, nang khanga keu hilou, nason nachilhah jong Pathen dou mama a hung um ding na. Pathen deilou bol a hinkho mang ding, nason nachilhah kisan hung se nalai ding. Hichun tujan hin, Sodom thil ho hi, dalha tau tin. Abraham in ana jui Pathen hi eihon jong jui u tin na. Lot jui banga jui louvin Abraham jui banga jui u tin. Lhagao a ngailu tah in Pathen hi jui u tin. Pathen toh kivop leu hen. Abraham chilhah tuni chana Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tu chunga lekhabu neo jo chu hoitah in nasim tau. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Lekhabu hi chanpi kasut vanga kasutdoh theilou. Na tu chunga kahin sutdoh hi. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Beta. Tuni Abraham chilhah kiti chu Pathen namlhen Israel ihi lana. Lot chilhah iti tengle Pathen mite a dinga ling le khao a pang melma ahung hi tauvin. Hijeh chun tunin keiman Pathen kahet lou ahile kason kachilhah chana Pathen dou son le pah kahin nei ding ahi tin tujan ngaito hitin. Hichun Lot in ajui lampi hilouvin Abraham in ajui lampi hi jui u hitin. Hileu hen, tuni eison le ichilhah ho jong Pathen mancha hung hiuvin tin. Pathen lenggam chalna dinga mancha phatah tah hung hi diu ahi. Tulai kei kakipana chu khangthah ho Pathen ngailu tamtah, officer tamtah jong tua eimi lah a um ta ahi. Choi kangaito tengle ahung kipatnau houbung, ahung kipatna insung jeh in Pathen kathangvah jin ahi. Hichu tuni ison ichilhah Pathen mancha ahina dingin tuni anu apate, tunin Pathen ngailu, Pathen deibol, chonphatna lampi hah lheh jongle jui teitei, jui nana hiding kigo hitin. Hiche aga chu I lo thotho diu. I lo thotho diu. I at thotho diu ahi. Pathen in nabonchan phatthei boh tauhen. Amen.